Langhin constituency keparlo Birupara Pathua Aklam along Phre niphai throksi arni pen kre-throk Sri Sri Lakshmi Puja Gold Cup Football Championship kepathu kepangcheng. Kechengsi kangpu ajaimek arni kangsam porphai phli pen Falcon Football Club lapente Rongjalu Football Club atumsi pathu ponlo. Pathu bom apor ahut hin hin ta kethek kacheton chirajok puthot tie breaker angdeng along an Falcon Football Club atum 4-2 pen chepahai ponlo. Lapen bangso kepathu pon along hero of the match lake jersey number 31 Falcon Football Club pen Gojan Hanse si chepalongdunlo. Labangso kepathu kebi pon along All Assam Football Association lapente Karbi Anglong Sports Association atum pen cherapdunlo. Bangso kepathu along KASA chunbang Pankaj Teron, Ratnakar Swargiary, Maiphu LTSA Santana Basumatary lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Anparta pathu along kangsai pon abang mid referee Raju Tisso, AR1 Sankar Terang, AR2 Apurbo Bora, fourth official Dhanesh Shah atum cherap chetudunsi kechengsi arni mesen pen pachun ponlo. Sri Sri Lakshmi Puja Gold Cup Tournament আজি ইয়াত বিৰুপাৰাত ৰেংজালি ক্লাবৰ সৌজন্যত যোনটো আৰম্ভ হৈছে, সেইটো সঁচাকৈ আনন্দিত লাগিছে। মই কাৰ্বি আংলং স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যন আৰু লগতে মই আছাম ফুটবল এছ'চিয়েশ্যনৰ হৈ পেলাই ইয়াত আজি মই উপস্থিত হ'লোঁ। আৰু এই টুৰ্ণামেণ্টটো যি দেখি আছোঁ, এতিয়া আজি 16তম হৈছে। ইমান বছৰে ভালকে অৰ্গেনাইজ কৰি আছে, গাঁৱৰ চুকত ভালকে অৰ্গেনাইজ কৰি আছে আৰু লগতে ইমান সদৌ অসমৰ পৰা ভাল ভাল টীম আহি আছে আৰু খেলি আছে। আৰু টুৰ্ণামেণ্টৰ যোনটো ৰেংকিং বা যোনটো ষ্টেণ্ডাৰ্ড সেইটো মেইনটেইন কৰি আহি আছে, সেইটো মই বিশেষকৈ এই অৰ্গেনাইজাৰ ৰংজালু ক্লাব তেখেতসকলৰ গোটেইখিনিক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আশা কৰিছোঁ এই টুৰ্ণামেণ্টৰ যোগেদি মা লক্ষ্মীয়ে আমাক সকলোকে আশীৰ্বাদ দিয়ে। ইয়া আজি আমাৰ 2010 চনৰ পৰা সেই খেলটো আৰম্ভ আমি কৰিছিলোঁ। আজি আহি আহি 16তম তথা 16 বছৰত ভৰি দিলে। আৰু বিভিন্ন বছৰৰ দৰে আমি এই বছৰো অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আমি টীম মাতি আনিছে। আৰু মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আজি আমাৰ এই খেলখন খুব মানে ভাল হৈছে আৰু আগন্তুক যি খেলবিলাক হ'বলগীয়া আছে, এইবিলাক খেলো খুব চাবলগীয়া হ'ব। আৰু বিশেষকৈ মই আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু বিভিন্ন অঞ্চলৰ ৰাইজৰ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকে দলে বলে আহি আমাক সহায় সহযোগ আগবঢ়াওক, আমাৰ খেলটো সফল হোৱা আমাক সহযোগ যোগাওক। এইটোকে মই কৈ মোৰ সমূহ বক্তব্য বা মোৰ ষ্টেটমেণ্টটো সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.